pini bertar jik tha pini prime time news than mang pini li imoni teron pi aprang si bertang ton pen chepajer midam de aprang bertang kong pi arjik tha Karnataka long pangnar ke pachong dararat CM aphan kachoning ri Teresa Hansipi dilar hin pen West Karbi Anglong bitong ring thama constituency arlo sangla pen sanitizer kiron pontru AGVB Center IHTRO along social distance around Kapavir. Bertang kong PRJ dara pit putot bertang ton pen cepajer midam senang. Sorkar pen armu cipet long lepu patik dara pita AGV Bank Center arotum korporation si teglong. Nona porahut asam along ta apai nang kebat bomapor ahut antan dakido aratum chiredun tekiasan si teglong rai kom sai kiatum bengalong dokoga pita laharon patik dun dedat si teglong News Desk report News 24 Karbi Anglong Bituring thama constituency lorong khanglam sen patir people si ton troxi kebra isia aratum aphan sankiron Kidam tang ni phai cricket homani Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horan Singh Belapen EM atum kaping khara tengpen pini ni phai cricket trok ani rongkhang lamspen pater biponsi don trok sike raisi atum phan ake jarpen sangkiron pona sai deng pon thulo lapen kadur kawi arong aral atum phan anta pachitang thainang ji pura pini kiron pon thu athenon malam asam angkang along kisona ke bathu ajok tangka maha chulong the puajok ake jarpen ration card ke do bang putin atum phan sang lapen sanitizer ron pontu lapen pini labangso sang kiron along nangka chitong run jitu terang commissioner Darwinson Bay Town Committee Commissioner Pradip Timung Local Committee President lapen alang itum churap chitodon pen insam jin pen pachon pon dongkamukam pen berta pangdak pon digonto terang News 24 Karbi Anglong Karnataka long pangnar kep kachong da damara datum kisunga joini Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoning repon COVID-19 mati coronavirus joini angtan kachong dada matuk penangan sungnang lola so joini Karbi Anglong Autonomous Council ake hai tuliram ronghang penangan angtan kidu arat atumaphan akisung pajokdon si ongdung arat aning insam lola son thak thak si Karbi Anglong pen angtan kidam Karnataka raijo puadem along si bangner ke barat sai ka chokle matuk ke bang japhan sungnang lo lasi bangso kisung pen pajokdon japhan Karbi Anglong Autonomous Council ake hai tuliram ronghang aphan choning ripado jongsi kirab jining hang plotang te 9380758512 along Humri Japanta Choning Ripado 2 Lapen account number 3858163393 IFSC number SBIN 0005856 Kardom Niliman Momortemu Nilitum West Karbi Anglong Jengka Pensigla Nilitum the Karnataka District Rajur Atiti Hotel long si kam choklen lasi kidam tang ake bona bangan nilitum chuning ridat banglalo an make suhut bangan piwayama nilitum bang chuning ridat lo non banke an stame cholong le la ben room stame nilitum pancho tere goi lok singane ku lasi tim Karbi Anglong soya ko ake hai tuliram sarpan stame nilitum chuning ripadi tim banglalo nilitum ake sumono nangrap dun bek ko kusi News Desk report News 24 Karbi Anglong Pinya berta lapan si kang toning lo tumi thakmi kardom